La nueva navaja Leatherman Freestyle parte de la base de la exitosa Leatherman Skeletool. En este caso, estamos ante una nueva versión más minimalista donde ha desaparecido destornillador y uno de los dos clips de sujeción. Es una navaja ideal para llevar siempre encima, siempre en el bolsillo, gracias a su clip de sujeción. Podemos ajustarla al cinturón, al pantalón, etc. Y cuenta con las funcionalidades más utilizadas: alicates, cortalambres y una navaja de acero de alta calidad en el modelo CX, muy fácil de abrir con una sola mano y, como en todas las Leatherman, con un seguro que podemos cerrar también con una única mano. Las dos versiones Freestyle se diferencian en el color, pero sobre todo en el acabado, que en el caso de la CX es un acero de calidad 154 cm. Por lo demás, medidas y funcionalidades son exactamente idénticas. Freestyle CX viene en caja de regalo, mientras que Freestyle normal viene en caja de cartera.